Hotu-hotu iha ona, ha'u haree balu husi Babuka bele mai hamutuk. Ita fó liman ba malu, karik hotu-hotu mai ona. Hanesan tali dada lakohi. Ha'u hakarak ha'u-nia maun ida ohin mai primeiru, alin bele mai nais ita. Ohin ha'u haree ita mak mai primeiru. Loke dalan lai. Ha'u hakarak lori imi joven sira seluk hotu-hotu. Ha'u la hatene problema sira. Maibé ha'u hakarak kalan ida-ne'e lori Jesus nia domin, uma kreda, inan-aman, reza ba ita. Ha'u la hatene tanba sá ha'u hakarak reza. Maibé kalan ida-ne'e, ha'u hakarak tebes lori Jesus nia fatin atu reza ba maun. Iha tinan ba oin, saida mak akontese iha maun nia moris, ha'u fiar Jesus sei la fatin. Ha'u husu lisensa no domin. Hakarak maun nakloke fuan ba Maromak. Ha'u hakarak, karik uma laran, karik belun sira, karik kolega joven sira, balu-balu arte marsiais karik ka odi malu ruma. Ha'u hakarak kalan ida-ne'e, ha'u hili, la'ós ha'u, Maromak hili ema ida hodi reprezenta imi hotu. Ne'e hanesan ema dehan, grasa ita ema, Maromak prepara ida-ida. Ne'ebé kalan ne'e maun, ha'u hakarak hakne'ak lori Jesus nia naran. Ha'u hakarak ree ita-nia ain hodi husu deskulpa ba sala hotu ne'ebé karik ita sente iha ita-nia moris, iha família, iha imi-nia tempu joven. No buat tomak ne'ebé maun hasoru iha moris ida-ne'e, ha'u hakarak oferese ba Jesus nia kalan. Fó domin.